Si te despertás con dolor acá, puede ser que estés apretando los dientes mientras dormís y no lo sepas. Dolor de mandíbula al levantarte, sensibilidad dental, dolor de cabeza en la mañana o cuello muy cargado no es solo estrés, son signos y síntomas del bruxismo. Cuando apretás o frotás los dientes mientras dormís, el desgaste que se produce es enorme. Se fracturan piezas, se retraen las encías y se inflama la articulación. El bruxismo no se va solo y no es normal que tus dientes se estén gastando. No lo normalices, que se puede controlar.